اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. وهيدي باترول باز. Afganistanis Helmandi provintsis asuv kindluse sarnane ehitis on olnud meile, Eesti sõduritele, mitmel korral teiseks koduks. Nädalat on olnud see koht, kus puhata, hooldada varustust, valmistuda järgnevateks patrullideks. Palju teekirjad on saadetud ja telefonikõned lähedastele tehtud just nende müüride vahel. Me armastame ja vihkame seda kohta samaaegselt. Selle kohaga seondub palju head, paratamatult ka kurb. Mis me nüüd andame? Pannkoogid. Moosiga. Asja mõte on neid ilma õlitada, aga maitsevad paremini siin kuumus. Mingi vaata, mis väärsus on. Päris raske on süüa. Vaatud ka, see päris. Selle vastu ta ei saa need päris, et nii mida esiti. Nii kui toidust juttu tuleb, siis on käed päris. Jah. Kui ta maitseb? Päris hea. Juhu on oma kommentaar. Ega ei saa halvast öelda, see käsi, mis toidab, et peab alati hiidusõna jagama. Siis järgmikult toidab paremini. Sellist pooleteht tunnist patrulli sellises kuumus on tegemist pavima kohaga siin riigis ja pavima hetkenase päeva jooksul. Oleme Vahidi ümbruses Luimandee piirkonnas palju patrullinud ja operatsioone korraldanud. Meie ülesanne oli lihtne. Pidime saavutama enda vastutusalale stabiilsuse, et tekiks võimalus rahuks. Meie, jalaväekompani sõdurid, allohvitserid ja ohvitserid, oleme seal olnud 6 rotatsiooni jagu, kokku 2 aastat ja 9 kuud. Oma funktsiooni täitmiseks on üks peamine meetod suhtlemine kohalikega ja koostöö sealsete relvastatud üksustega, Afganistani rahvusliku armee sõduritega ja kohalike politseinikega. Ülesanne ei olnud lihtne. Erinev kultuuritaust, erinev suhtumine ja arusam maailma asjadest olid tihti takistuseks, kuid koos saime nendest üle ja oleme teinud mitmeid edukaid koostööoperatsioone. 2009. aastal ütles üks kohalik talumees, te olete siin 6 kuud ja siis lähete minema. Mina elan siin kogu oma elu. Minule ei ole teist mingit kasu. Aegamööda hakkasid kohalikud inimesed meid usaldama. Me ei olnud seal korraks, me olime seal nii kaua kui vaja. Leitnant Rauno Vahimets oli rahutus Helmandis ka 2009. aasta juulikuus, mil ta Estkoi 8 koosseisus esimest korda just ehitama hakatud Vahidi patrullbaasi külastas ja nägi, mis olukord Luimandees on. Vahidi külje peal asuv Luimanda küla, kus me praegugi asume ja elame, oli tollal inimtühi. 15 täis ja täielikult Talibani kontrolli ja olukord oli siin päris hull. Ma mäletan neid Briti patrulle, mis läksid siia samba külla, kus me nüüd rahulikult patrullime ja pidevalt said siin kontakte, olid iede rünnakud Talibani poolt. 2009. aasta 17. novembri varahommikul alustasime kompaniiga Estkoi 9 Camp Bastionist rännakut, et jõuda Vahidi patrullbaasi.
Me teadsime juba väljaõppajal Eestis, mis koht ja olukord meid ees ootab. Leitnant Tanel Ratiste oli Estko 9 teise jalaväerühma ülem. Ta oli esimeste hulgas, kes oma üksusega Vahidi sisenes. Kui me konvoiga siia jõudsime, siis ta oli just alles loodud ja siis ega siin eriti õiget müüregi ümberringi olnud. Et kui põhjakülge vaadata, siis seal oli Eskodest pooleldi täidatud müürend ja lõuna välismüür oli siis vana kompaundi savimüür. Lisaks Vahidi patrullbaasile oleme 144 nädala jooksul mehitanud palju teisi kontrollpunkte. Näiteks kontrollpunktid Haroso, Narun, Ahmadulla, Takik ja Limbang. Kõige esimene punkt, mille me Vahidi lähistel enda kontrolli alla võtsime, oli XP1, hilisema nimega LH. Selle kontrollpunkti võtsime liitlastelt üle leitnud Andres Saritsa juhtimisel. Ja seejärel purutas juba otse kilomeeter läände ja saime enda väikese pesa. Ja tollal kutsuti siis XP1, nüüd siis LH-miks. See küla, mis Elhamist lõunasse jäi, mingi paarsas meetrit alla poole. See, kas see on Lutsak või mis see iganes täpne nimi tal on, Pakvajaan või? Pakvajaan vist. Pakvajaan vist oli, jah. Et see oli ju täiesti tühi. Nii lõuna kui ida küljel Vahidis olid maha jäetud, kuna nad olid nii isevalmis lõhkijased täis see A-ala kõik. Kui ka siis pidevad käsisuurireelud kontaktid. Tühjus. Tondi lossid sisuliselt ja neid tänavad ei kasutanud mitte keegi. Maha jäetud, täiesti lagunenud compoundid olid seal. Esimesed patrullid sai patrullbaasist välja teha kaugusele 400-500 meetrit, kui juba algas esimesed isevalmistused lõhkekehade vööndid ja siis ka esimesed siis käsitulirelvade kontaktid. Vastane oli sisulist meil tegelikult ju külje all, kui me saime ju Elhamist mingi 50-60 meetra välja minna, siis me saime juba tulekontakti kätte. On hea koht, kui kontakti kätte saada. Ligemale 144 nädalat hiljem on olukord Luimandee alal tundmatuseni muutunud. Luimandee piirkond 2012. aastal on täiesti erinev sellest, mis oli 2009. Kui 2009 aastal oli sisuliselt kogu küla maha jäetud, inimesed olid seoses lahingutegevuse kalast välja aetud, siis nüüd me võime öelda, et on jäänud vaid mõned üksikud tühjad compoundid, tühjad majad, nii-öelda, kus veel elanike tagasi üle tulnud. Liigume. Külas on olemas väga aktiivne turg,
ning samuti on tõesti ümber ehitatud koolimaja, mis võimaldab siis kogu Luimande piirkonda lastel selle sügisel üle pika aja uuesti kooliteed alustada. Kontakti tõenäosus äärmiselt väike vastasega. Külla Luimandasse inimesed on tagasi kolinud. Turg toimib, lapsed julgevad tänaval joosta mängida. Uus olukord nõuab meilt lisaks sõdurioskustele palju muudki. Sõdurid ülemad lisaks oma tavapärase tööle peavad võtma ka hoopis erinevaid rolle. See sama sõdur kontrollpunktis peab olema diplomaat, peab olema vahest politseinik ja patrulli ülem jaoülemana, peab olema mingis külas kohaliku konstaabli eest, peab suutma lahendada kõik julgeoleku probleeme, mis võivad ette tulla. Selle sama rühma ülem on pigem juba kui väike vallavanem, kes peab koostööd tegema erinevate küladega, kohalike julgeoleku jõududega, peab suutma nad kokku viia, peab suutma panna nad koos tegutsema ning olema valmis lahendama ka erinevaid igapäevaseid eluolulisi probleeme, mis külal võivad tekida. Veeprobleem, turvalisuse probleem, teede ohutuse probleem. Ja kompani ülem peab siis olema see, kes viib kokku erinevad külad, erinevad piirkonnad, algatab nõupidamisi, algatab arendusprojekte, hoiab neid käigus, suhtleb kohaliku armee, politsei ja kohaliku omavalitsuse esindajatega. Meie hulgas on palju neid, kes on Vahidis mitmendat korda. Neil on kohalike hulgas ka tuttavaid. Jah, ühte tuttavat nägu ma mäletan ja sai natukegi juttu puhuda siis selle meesterahvaga ning vähemalt tema jutu järgi on siis olukord samamoodi paranenud. Ta on õnnelik, et asjab siin on, me siin patrullime ja vastast alas enam ei ole. Tahtmatult tekib küsimus, kas rahu ei ole näiline ja petlik. Ma arvan, selles suhtes ei ole petlik, kui tulekontakte ei ole, seal IED-sid praktiliselt ei ole. Siis tegelikult see näitab seda, et see asi on suht koht ohutu ikkagi. Kui võrd saab üldse Afganistani keskkond ohutuks pidada. Need, kes olid ka 2009. aastal siin, näevad nüüd oma silmaga muutusi. Kindlasti on hea vaadata, et mingi progress on siin riigis toimunud, et ei ole ühel kohal tammutud pidevalt. Lihtsalt hea on vaadata, et inimesed on saanud oma kodudesse tagasi tulla. Lapsed mängivad tänaval. Turg toimib, elu toimib, siia on ehitatud koolimaja. Meie tegevus Luimande alal on olnud edukas just koostöö ja järjepidevuse tõttu. Lõuna oleks puhas lihtsalt jõhkralt, tuimalt on patrullitud, kõvasti nii edesid üles võetud, kõvasti on tulekontakte peetud, mis seal salata. Ja mõnigi mees on oma elu kaotanud, paljud mehed on oma jäsemetest ilma ajanud. Ja noh, see kõik selle tulemusena on saavutatud. Elanikkond koos oma esindajatega on olnud need, kes on andnud väga suure panuse sellesse töösse. Nende tahe hoida oma kodukant turvalisena on olnud lõpuks see, mis on taganud sellise püsiva julgeoleku situatsiooni siin, et me saaksime hakata mõtlema tõsisematele arenguprojektidele, et see ala saaks edasi õitseda ja muutuda veel paremaks kohaks, kus inimestel elada. Edukus ei peitu mitte selles padrunite arvus, mida sõdur ära laseb, vaid hea päev on olnud just see, kui sõdur ei ole pidanud oma relva kasutama. Samas ei ole olukord veel täiesti rahulik. Kui patrullid ja operatsioonid viivad meid Luimandeest kaugemale, siis teame, et oht on suurem ja vastane aktiivsem. Mis me teeme, siis lähme teeme patrulli. Vasakul ehk lääne pool vadi Moshe jalal
kaugem joon, kuhu me välja põhja pressime, ongi Kandahari riste ja Moshe vahel jooksev tee, kus sellest teest me üle ei lähe. Trulli eesmärk lihtsalt enda kohal olu näitamine seal ja pressida siis neid kutte natuke kanalist eemale põhja poole, kuna nad on praegu võrdlemisi heidutatud seal. Ja suht ei kellegi maad, siis, et üritame seda siis pigem endale saada. Kontaktikorral nagu endiselt, pusti laskmine on ainult minu loal. Ja olen mise otsustab pakkuda välja, kui see vajadus on. Aga ma arvan, et käsirelvadest peaks ka piisama. Liigume sinna. Majadesse sisse mineks endiselt on keelatud, nii nagu tavaliselt. Juhul kui kontakti ainult ei ole, kui on kontakt, siis läheme sisse ja hõivame selle positsiooniga. Oleme sinna Kandahari riste ja Moshe vahelise teeni välja jõudnud. Pöörame ümber, tuleme samamoodi jalgsi tagasi. Soomukult toetus. Lihtjab minu masinale luuki. Kellegagi midagi juhtub, siis kuskilt mingid MET-QRF tellima ei hakka. Kui on võimalik, lükkame minu masina lihtiga sinna. Kui ei, siis iga jaa olem, iga masin peab ise olema suuteline kopteri vastu võtma ja maha võtma. Teid väldime, vanu jälgi väldime. IED leiukorral märgime ja anname teada siis opsi. Vaatame, kas Brimstone või keegi tuleb välja ja tegeleb sellega ise edasi. Olge valmis kogu maailma kordoniks. Rohkem küsimus ei ole, siis dropid kõrva ja lähme. Selge. On ta külme. Sama. Väga soe. Väga soe. Ma soovus aastat. Kaks viis. Ei, näed, mul on ka põlvi malle. Soomuki kella 10, sul on kollaste ustega maja, näed? Jaa, näen. Liigu sinna paremasse nurka, sinna tühimikku ja kontakt eest! Kell üks kontakt! Siin sama sees. Tuid sette ära! Kulla liigub mooni hunniku juurde, turu veesolat vastast mahas, liigume siit üksi sellega joonele ja üle ees oleva compoundini. Suitsu panen sinna, kus alguses saab. Jaa, sinna keskele, võid lasta! Oolake. Jaa, see! Ümberlaadida! Väga hea! Võibolla veid paremale, siis tuud sinna... Jaa, veidi paremale! Veid paremale! Valmis puhes! Tääle palu! Lase! Kuntab lastus! Kei, mali mine! Katte tuli! Kotsis! Pane tuli! Okei! Üksi! Ja suuremad vaed! Rausalu! Mina! Jaama! Ja siis veebel läks! Salv! Rausalu! Thank you.
Vahidi ümbruses on kolm meie sõdurit langenud. 71 on saanud haavata. Et kas nüüd just saab võrrelda meie tööd ja siis seda tulemust, et meie langenute ja haavatutega? Et kindlasti on siin olnud Eesti kompanidel rasked aegu, kus on tulnud võtta siis vastu kaotusi, kuid kõik sõdurid, kes siia Afganistani tulevad, taas tahmata oma peas juba teavad, et see on sõjapiirkond ja siin tuleb see situatsioon ette. Arvan, et eelkõige on neid ohvrid kandnud samad perekonnad, kes on siin kaotanud kas oma abikaasa, isa, venna või poja. Ja paratamatult ei ole võimalik neid ohvreid kuidagi mõõta ja kuidagi neile hinnangut anda. Samas ma arvan, et kindlasti ei ole see panus, mis on selle rahva jaoks tehtud, olnud ilma mingi tähtsuselt. Seekord, kui me näeme, kuidas lapsed saavad kooli üle mitme aasta, on tegemist olukorraga, kus lähevad kooli sellised lapsed, kes ei mäleta elu ilma sõja ja talibanit. See on olnud nende esimene suve vaheaeg ilma lahinguteta. Ja see saab olema nende esimene kooliaasta, kus nad saavad minna kooli, jalutades mida teed, kartmata, et nad võiksid astuda isevalmistud lõhkeihaus. See on võib-olla see, mida tuleks meenutada ja see, millise panuse need perekonnad on selle rahva jaoks siin teinud. Paneme selle peo kinni. 2012. aasta 4. augusti südaööl andsime Vahidi patrullbasis vastutuse üle liitlastele. Pärast 2 aastat ja 9 kuud pakkisime oma varustuse ja 5. augusti varahommikul alustasime rännakut Camp Bastionisse. Vahid jääb selja taha, kuid meie tegevus ei ole Afganistanis veel lõppenud. Küll aga kirjutasime järjekordse peatüki Eesti kaitseväe ajalukku.